E ti faccio le mie feste. Félicite. Le bilan est Il positif. bilancio è positivo. Il est plus. È di più. On a déjà 9 shops. Abbiamo 9 shop qua. Alors, ça dit ça, ouais. Dove le hai viste? Ah non, c'est positif. È positivo. Le Seigneur a dit Il bilan. Signore ha dato bilancio. Si c'était moi, Se dipendeva da me, l'apôtre Paul là, l'Apostolo Paolo il a écrit petit. ha scritto poco. Il devait dire jamais, Doveva dire mai. jamais, Mai, jamais, mai, jamais. mai Une femme parle. una donna possa parlare. Sauf, Tranne exactement, sauf si elle a compris se ha capito qui elle est, chi è, où elle va, dove va, ce qu'elle veut, cosa vuole ce qu'elle peut atteindre. e cosa va a attendere. Alors on lui donne le droit de parler. Allora lì gli diamo il diritto di parlare Et on l'évalue. e non la valutiamo. Ce n'est pas qu'on la laisse parler. Non è che la lasciamo parlare, parla, la valutiamo, parla e si valuta. Mais vous vous rendez compte Ma vi rendete conto de ce que Ève a fait? di quello che Eva ha fatto? Est-ce que vous vous rendez compte? Ve ne rendete conto? Aujourd'hui on est là avec Jésus. Oggi siamo lì con Gesù. Le sang, Il sangue, il sangue di Gesù, la croce, il sangue di Gesù, a nome di Gesù. C'était pour enlever quoi? Cos'è? Era per togliere cosa? C'était ça. Era questo. Si vous vous rendez compte, Se ve ne rendete conto, la Bible parle la Bibbia parla de la puissance de della la potenza bouche. di questa bocca. Si vous vous rendez Se ve ne rendete conto, un instant un que istante, votre bouche che la vostra bocca a le pouvoir ha il potere de tuer. di uccidere. Est-ce que vous l'useriez comme ça? Lo utilizzerete così? Si vous vous rendiez Se ve ne rendete que conto votre bouche che la vostra a bocca le pouvoir ha il potere de di détruire, distruggere, de gorger, di strangolare, que vous comporteriez comme ça? vi sarete comportati così? Regardez la bouche de Ève. Guardate la bocca di Eva dove ci ha portati. Pourquoi on n'a pas mangé les restes tranquilles avec? Perché non le ha mangiate e resta tranquilla? Dove parlare? Madame, Adamo, tieni, tieni. aujourd'hui encore, Oggi a causa on vit viviamo exactement, esattamente la stessa cosa. exactement la Esattamente la stessa cosa. Après combien de siècles? Dopo quanti secoli? Faisons le bilan. Facciamo il bilancio. Pas le bilan de l'Église, Non il bilancio della Chiesa, le bilan de la femme il bilancio della donna biologique. biologica. Cet être-là Questo essere que Dieu che Dio a créé, ha creato, regardez, ha guardato, parfait. perfetta. Faisons le bilan. Facciamo il bilancio. Aujourd'hui, où est-ce qu'on en est? Oggi dove siamo? Quand vous entendez le... Quando sentite tutte queste chiacchiere C'est qua, les femmes. sono le donne. Quand vous entendez là-bas, Quando sentite lì, sono le donne. Sentite là, sono delle donne. ouais, les hommes marchent comme ça. Gli uomini camminano così. Pas dire que c'est trop bien. Beh, non dico che va bene. Sa femme. Sua moglie è lì che parla così, è lei che parla così. Depuis la rive, Appena arriva elle, à la maison. a casa con i figli. Mais est-ce que vous vous rendez Ve ne compte? rendete conto? Arrivons au bilan. Arriviamo al Est-ce que bilancio. vous vous rendez Ve compte? ne rendete conto? Femme, Donna, du pouvoir del potere que vous avez. che avete. Vous avez tellement gagné. Avete, Excusez-moi, je vais me silence. scusatemi, Nous avons abbiamo talmente détruit le monde. distrutto il mondo, Détruit. distrutto, Que maintenant nous sommes assises e siamo sedute et nos enfants masculins e i nostri figli maschi sont en train de faire des guerres. stanno facendo delle Sont en train guerre, de gorger. stanno De strangolando, fabriquer des armes soldati degli armi pour tuer, per uccidere, détruire. distruggere. Et nous sommes assis. E noi siamo sedute, Nous avons fini notre travail. abbiamo finito il lavoro, Nous avons mal éduqué. l'abbiamo educati male, Alors qu'on avait la parole. abbiamo della parola, L'éducation dans cet enfant. l'educazione di vostro figlio. Je vous dis une chose. Vi dico una cosa, J'ai rencontré une femme musulmane ho incontrato una donna musulmana à l'aéroport. all'aeroporto, Je ne la connaissais pas. non la conoscevo, Elle voulait un taxi. volevo un Je taxi, suis arrivée sono arrivata, et elle m'a demandé do you speak English? mi ha chiesto, capisci l'inglese? I'm trying. Ho detto così, I want a cab. Elle voulait un taxi. volevo un Je taxi lui ai dit, e gli ho detto je vais t'accompagner. ti accompagnerò, Mets tes affaires dans la voiture. metti i tuoi affari nel bagaglio, ti accompagno, dove vai? J'ai commencé à prêcher. Ho iniziato a predicare, À la fin, c'est elle qui m'a prêché. alla fine è lei che mi ha Elle predicata, m'avait salué. mi ha salutata, Mi chiamo. je m'appelle, Non. I am Asha. I am Muslim.
Mi chiamo Masha Asling. Et Sono musulmano. Sono musulmana. moi je lui ai répondu, I am Chantal, E io Christiane. sono Chantal e sono cristiana. Et on est entré dans la voiture. Elle a parlé. J'avais mon CD de musique dans la voiture. Avevo un CD nella macchina Ça chantait, j'écoutais. e cantavo, ascoltavo. Ça chantait et je lui traduisais les paroles. Cantava e gli traducevo le Je parole. lui parlais, E gli parlavo tout doucement. piano piano. Quand nous sommes arrivés, Quando siamo arrivati elle m'a dit mi ha detto que le Seigneur Jésus che il Signore Gesù te couvre, ti copra, que le sang de Jésus che il sangue di Gesù te couvre de la tête. ti copra dalla testa ai piedi. Je vais te donner deux choses Ci dà due cose que nous les musulmans nous faisons. che noi musulmani facciamo. Quand nous allaitons l'enfant, Quando allettiamo un bambino, l'enfant naît, il figlio nasce, il regarde sa mère. guarda sua madre, L'enfant parle avec les il yeux. figlio parla con gli occhi, Pendant que cet enfant mentre allait, che questo figlio sta prendendo latte e guarda sua madre, sa mère lui dit, sua madre dice, après Dieu, dopo Dio c'est moi. sono io. C'est une phrase. È una frase. Sa mère lui dit, Sua madre dice, ton corps il tuo corpo sera sarà pour lutter per lottare pour la cause de Dieu. a causa di Dio. Ton corps Il tuo corpo servira, servirà, même s'il doit être brûlé, anche se deve essere bruciato, qu'il soit brûlé, che sia pour la bruciato cause de ton Dieu, a causa del tuo Dio Allah, etc., etc. eccetera, C'est eccetera. une femme. È una Elle donna lui dit, e tu vas dice, accoucher des enfants. partorirai dei Ils figli, vont servir Allah serviranno Allah en vie in vita ou en mort. o in morte. Et s'ils meurent, E se muoiono, la gloire de è Allah. la gloria di Allah. Elle lui dit, E dice, remplis è piena. la tête de cet enfant. La testa di questo riempie la testa Comme ça. e lì così Je suis sage femme. sono Donc je connais Ça. l'évolution de l'enfant, j'ai étudié ça à l'école. come sono una ostrice, Parle, ostetrica. l'enfant Il figlio parle parla parce qu'il a entendu parler. perché sente parlare. L'enfant répète Il figlio ce ripete qu'il a entendu dire. quello che ha sentito Et ces femmes, e queste c'est donne ça qu'ils disent à leurs enfants. è quello che dicono ai loro figli. Nous les femmes chrétiennes, Noi donne cristiane qu'est-ce qu'on dit à nos enfants? cosa diciamo ai nostri figli? Qu'est-ce qu'on leur transmet? Cosa gli diamo? Ils grandissent. Crescono Pendant qu'ils t'aident, e mentre che sta andando la maman au téléphone. la mamma al telefono Il a dit, ha detto, il a fait. ha fatto Le pasteur, il pastore, la soeur en Christ, la storia di Cristo, ma mère, mia madre, l'évangéliste, l'evangelista ceci, e questo, il prêtre, le prix, il calcio. le ballon, Et voilà. c'est tout. L'enfant est là. Il a les yeux Il figlio è lì, ha gli occhi aperti, donc son crâne est vide. il suo cranio è vuoto e siamo noi che diamo qualcosa. On doit remplir ce crâne. Dobbiamo riempire questo On cranio, le remplit lo de riempiamo toute autre chose. di un'altra cosa. Quand cet enfant a 7 ans, Quando questo figlio ha 7 anni, pourquoi vous vous étonnez? perché vi stupite? Calci. Il commence a chuter. Pourquoi vous vous étonnez? Perché vi Il se stupite? comporte de manière. Quando si comporta in un modo strano. Et j'aime entendre des mamans dire, E sento le madri dire, il a appris ça où? dove che l'hai imparato? Mais il a appris ça où? Dove che l'hai imparato? Attends, il vit avec qui? Con chi vive? Il a appris où? Dov'è che l'hai imparato? Les papas chrétiens. Il papà cristiano. Quand le papa entre à la maison, Quando il papà entra a casa, je ne dis pas que les hommes sont saints. Où sont les hommes? non dico che gli uomini Vous n'êtes pas saints, hein? non siete santi, Non. Mais ma quand il entre à la maison, quando entra a casa, quelle que soit qualsiasi l'erreur qu'il a faite, l'errore che ha quelle fatto, que soit qualsiasi la bêtise qu'il a faite, la cavolata che ha fatto, il entre. quando entra, Toi, maman, tu mamma, quand tu le regardes, quando lo guardi, qu'est-ce que tu lui dis? cosa gli dici? Si tu dis à papa quand il entre, Se dici deux a papà fois, quando entra 2 volte, Dieu te bénisse. Dio ti benedica, Que Dieu te bénisse. che Dio ti benedica, Que la paix de Dieu soit avec che la toi. pace di Dio sia con te, Entre. entra, Bienvenue. benvenuto, L'enfant il figlio a 8 ans, ha 8 à anni, 4 ans. ha 4 Dès anni, que papa entre, appena entra il que papà, Dieu te bénisse, papa. che Dio ti benedica papà, Que la gloire de Dieu soit avec che la toi, gloria di papa. Dio sia con te papà, Dieu, papa. te papà, J'ai ma petite fille, ho la mia piccolina, la mia nipote, nipotina, de 2 ans et demi. di 2 anni e Il mezzo, faut la voir. Alléluia. la devi vedere, è lì e canta alleluia. Quand elle arrive, son père, Quando vede suo padre, tu es à l'église, è in chiesa, elle ne sait pas dire autre chose. non sa dire un'altra cosa, te, Elle parle à l'enfant. sa e parla al figlio, alla figlia, Elle parle. Parle. La maman parle. la mamma parla e il figlio parla, e la figlia parla, L'enfant répète. il figlio ripete. Alors vous, les mamans chrétiennes, Allora voi mamme cristiane, quand vous déciderez, quando vi deciderete, c'est une parenthèse, hein, è una parentesi, à transmettre a trasmettere à vos enfants, ai vostri figli, c'est cette génération se questa generazione prende l'engagement l'ingaggiamento de transmettre di trasmettere à l'enfant al figlio ce qu'il a quello che ha
c'est-à-dire Dieu, vuol dire Dio, quand cet enfant va grandir, quando questo figlio crescerà, il ne s'en détonnera. non si raggirerà, Parce que vous êtes en train de transmettre perché lo state trasmettendo une descendance una discendenza bénie benedetta et biblique e biblica à vos enfants. ai vostri figli. C'est ça que cette femme È a. questo che questa donna insegna. Une femme musulmane. Una donna musulmana. Dieu m'a dit, Dio mi ha detto, ouvre les oreilles apri le orecchie et reçois. e ricevi. Et j'ai reçu. E ho ricevuto. J'ai dit à ma fille, Ho detto a mia figlia, quand elle était enceinte, quando ero incinta, je te surveille. ci sto sorvegliando. Quand tu vas allaiter cet enfant, Quando alletterai questo figlio, le lait. il latte. Moi j'ai ajouté, hein. Io ho aggiunto, Ah oui, Dieu m'a donné la sagesse. Dio mi ha dato la saggezza. Dis Di que ce lait, che questo latte c'est le sang de Jésus. è il sangue di Gesù, Sors esca directement du ciel. direttamente dal cielo, Ça passe par toi. passa attraverso di te Parce qu'il faut un corps humain. e perché ci vuole un corpo umano Ça entre en toi. e che possa entrare in Je veux te. voir où Satan va se tenir. Voglio vedere dove Satana si Quand je terrà. proclame Quando que proclamo c'est le sang de Jésus, ecco il sangue di Gesù, c'est le sang de è Jésus. il sangue di Gesù, Parce que je connais ce Jésus. perché conosco questo Gesù. J'ai demandé Ho chiesto aux grands théologiens, ai grandi teologi je leur ai e demandé, gli ho chiesto, vous vous posez souvent des questions. vi fate tante domande? Est-ce que vous avez déjà vu Avete già visto un enfant un bambino normal normale dans le ventre de sa mère nel grembo di sua madre sans cordon ombilical? senza cordone ombelicale? Pourquoi est-ce qu'on me dit que le sang de Jésus était pur? Perché mi dicono che il sangue di Gesù era puro? Je suis sage-femme. Sono Je connais ostetrica comment l'enfant est e so relationné com'è che il figlio esce par le sang, del sangue, cordon ombilical. dal cordone ombelicale. Jésus a dit que son sang était pur. Gesù ha detto che il suo sangue era puro. Qui l'a donné? Son cordon est attaché où? Il suo cordone dove era legato? Sûrement pas celui de Marie. Sicuramente non da quello di Marie Maria. était une femme comme moi. Maria è una donna come me, Elle vivait comme moi. viveva come me, Née de Adam et Ève. nata di Adamo ed Eva, Qui a nourri Jésus? che ha nutrito Gesù nel grembo di Maria. Qui l'a nourri? Chi è che l'ha nutrito? Pour qu'il ait un sang pur. Affinché possa avere un sangue Un puro, sang qui me rachète. un sangue che possa ripagarmi. Alors vous toutes les mamans, Allora tutte le ceux mamme, qui n'ont pas encore accouché, quelli che non hanno ancora ceux qui sont en partorito, train d'accoucher, quelli che stanno partorendo, rappelez-vous, ricordatevi, quand vous avez cet enfant dans le ventre, avete questo bambino in grembo, demandez chiedete que le sang che il sangue dans ses veines che è nel suo vene ne soit pas le vôtre. non sia il vostro, Qu'il soit le sang qui est le mien. che sia il sangue che riunisce. E questo figlio vi rappresenterà. Sarete fieri. Quand il se lèvera, Quando si alzerà, Satan va s'incliner. Satana si inginocchierà. Quand Jésus passait, Quando Gesù passava, les démons il s'inclinaient. demonio Oh, si fils de inchinava. Dieu! Figlio di Dio, Voilà ce qu'il y a pour les femmes. ecco quello che è per le donne, Les femmes biologiques. le donne biologiche. Pour les autres, E per gli altri, nous verrons plus tard. vedremo più tardi. Entrons dans le vif du sujet. Femmes, Donna, ensemble, insieme, pour glorifier per glorificare notre Dieu. il nostro Dio. Vous savez que Sapete che quand les femmes sont ensemble, quando le donne sono elles insieme, gâtent, non? Elles détruisent les choses. distruggono le cose. Et toutes ces mamans qui ont E prêché, tutte queste mamme che hanno predicato, je suis venue avec sono venuta con la parole de Néhémie. la parola di Neemia. Si quelqu'un me trouve le livre de Se qualcuno mi Néhémie, trova il libro di Neemia, verset 1, versetto 1, verset 1 dal versetto 1 au verset, je crois, 19. al versetto 19. Parce que vous avez déjà entendu le thème, Perché avete già sentito il tema, Matthieu 28, Matteo 28, verset 8. versetto 8. Pour entrer dans le thème, Per entrare nel je tema, suis partie à partir du verset 6. sono andata a partire dal versetto Les 6. femmes qui se sont levées le matin, Delle donne che si sono alzate la mattina, elles sont allées au cimetière. sono andate al cimitero. Elles ont rencontré Hanno incontrato quelqu'un qualcuno qui leur a dit, che gli ha detto, va dire à mes frères. vai a dire ai miei Et fratelli je les précède en Galilée. che li precedo in Galilea. Elles ont rencontré quelqu'un. Hanno incontrato qualcuno, Elles se sont inclinées. si sono inginocchiate. La maman a dit, La mamma ha detto, la mamma ha detto Pierre et Jean, che Pietro e Giovanni ensemble, insieme ont reçu. hanno ricevuto, Ils ont donné. hanno dato. Ces deux mamans, Sono due mamme ensemble, insieme elles ont reçu. hanno ricevuto Elles se sont inclinées. e si sono inginocchiate. Ok? Deux, Due. c'est déjà le pluriel. Quand on parle de deux, ça Quando parliamo di due vuol dire che è plurale. peut être 100, Può essere 100, 1000 1000 et 1 million. e 1.000.000. C'est pour ça que Jésus s'arrête à deux. È per quello che Gesù si ferma a due. Lisons Néhémie 1. Leggiamo Neemia 1. Si quelqu'un a trouvé qu'il Se qualcuno che ha trovato se lo possa leggere. Néhémie, oui. J'ai lu la parole de Dieu. Amen. Il est une femme. L'épouse de Christ. Donc,